Аммалугар кенники без солга сюрбею санга хочул на улага кирде. Нехлек жалталара социальные объекты тенгеча на игал олорожилерин колба нигусулени италлар. Амма нехлекер букюнерге западный день санга хочул на га сюсчеке гал колбануга. Билген магистральные линия быста хоремюнулета халла сихили биги уста устар белокпут материалыгар. Аман Хилегер бир улахан западный генаттамыт саңа хочуолны тутуда 2 сыллағыда сағаламыта. Улахан кыхта хочуолны улетин Олоқ жақ коммунальный хайства филиалын лөхеттіра ирилер сағалылар. Нехиле хочуолны идрын оптимизациялан сорох объекторы бу саңа тутуга көрдюлер. 12 мегаваттак хочуолны. Перспективе тонуынна туар чоққа енге экономия тақы ден бухара дебут. Урух куғалатақа. Онна туар Ослуживание тегене урушнёй людей хоқлы. Онда то главный сылбутыл джонгы сылай бери. Саңа хочуолынайга магистральный линия тутутугар эби үпкөрүлэн чахана джон эмия холбонан рэллер. Хайсты бөлетегер Киргизияттан, Арменияттан эби үлэйттер келэн догабарынан күйс көмэ бола сылжаллар. У нас 9 человек, и мы вот главную магистраль ложим, 2 ветки. И сейчас утепляем, вот, готовим. Запуск. Район үрнен білеген 6-тығыншы кәрене ғыл кейін етеге қолбынан олыр. Анығы кемірді білінен үгістері долару қатшылылағы желі ақтар. Онтын сарох өтті оқтағыда жиыға бәйе күйінен долару қатшылығыны келдерінер. Осы кәтеріне оқпылан бұл бір күпті үйомқыға ба. Манан басқалар бұл күттара бұл үйлін күттар бұл. Онда бұл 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 б Бүгіндерге саңа хочуылынай бір объекторы холбан Хазбирди ғалға сыластиер нучоттан үлетін сағалыға. Лия Станиславская, Михаил Устинов, Саха телебедіне әті, Амма.